Maluk sira, ohin sarani Katólika iha mundu tomak selebra kalan Natál hodi simu kosok-oan Jesus. Tanba ne'e selebrasaun misa kalan Natál iha Igreja Katedrál prezide husi Arsebispu Metropolitanu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB. Tuirmai ita bá akompaña mós. Liuhusi omilia, Arsebispu hateten prezensa kosok-oan Jesus atu lori dame no domin. Tanba ne'e ema sira ne'ebé mak la'o iha nakukun laran sei hetan naroman boot ida. Sarani loro sira hotu, matan Kristu hakarak repete ba ita-boot sira ita-nia Amu Papa nia mensajen ne'ebé karik husi média ita-boot sira rona, ne'ebé para ita hanesan. Maun-alin sira, ha'u dezeja boas festas do Santo Natal, Papa Francisco dehan. Ha'u hakarak Natál ida di'ak. Ha'u hakarak Natál ida santu. Nia hatutan dehan Natál momentu ida fuan. Nia haksolok hamutuk, reuniaun, halibur, halo festa hamutuk. Maibé, ha'u mós hakarak hanoin ba katak ita presiza tau empeñu katak Natál ne'e naroman mai Natál. Ita presiza dehan katak naroman mai tanba ha'u. Presiza halo konsiénsia ida katak atu buka Maromak, hasoru Maromak, simu Maromak, la to'o bele. Maibé buka, hasoru, simu, ezije buat ida. Ita-nia umildade. Ita-nia haraik-an. Umildade no haraik-an mak bele sobu ita-nia vaidade, soberba. Presiza ita haree ita-nia an. Entaun, mensajen ba ita, Amu Papa nia lema, ha'u hakarak kaer propõe ba ita-boot kalan karik, kalan furak, kalan furak ida-ne'e. Furak bom ida esensiál ba ita-nia reflesaun Natál. Bispu mós husu ba joven sira atu selebra Natál ho dame no domin ba malu, la'ós rama ambun, maibé tenke kria pás no estabilidade iha rai laran. Iha fatin hanesan, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo mós hato'o nia mensajen Natál ba povu tomak, no mós órgaun titulares, no mós eis-titulares sira. Ita hotu hakat liután dezafius oioin iha ita-nia moris, iha ita-nia moris, iha ita hotu nia moris durante tempu ida-ne'e. Ohin, ha'u mai ho ha'u-nia família iha misa ida-ne'e, hamutuk ho sarani sira. Atu halo reflesaun kona-ba loron ne'ebé Na'i Jesus lori. Ami simu ho haksolok mensajen husi ita-nia Amu Bispu Arkidioseze de Dili, Arsebispu Dili nian. Ami simu haksolok liután mensajen husi ita-nia Amu Papa Francisco nian. Ne'ebé hodi hato'o ba sarani sira hotu iha ne'e. I tanba ne'e, hanesan sarani, no mós Prezidente da Repúblika, hakarak dezeja feliz